Day yuh mek this and a go inna yuh face right here, man. Yuh top talk. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna. What's good, guys? So when unu see face, unu hear voice, unu know seh Kira deh back with another prank fi Mr. Thugger. Revenge prank per. So, guys, a little while in the night right now. Go up and go in. Guys, a little while in the night right now. Him a sleep. Yuh see, because I do it with dem previous prank deh. I seh, well, guys, a bag a prank. So, mek wi go in and mek wi talk loud pon the phone to mi side man, mi good, good side man. I don't know weh mi gonna do. Probably Romaine or Roshane or Ravine. I don't know. I'm thinking about it. Yeah, so mi go talk pon the phone. But I'm at me. So, I'm gonna talk on the phone like I'm talking to my side man. Tell him seh mi miss him and whatever. And mi soon send back this one going on and rate it. Mi go talk very loud so him can wake up to get the reaction, guys. Who I need to go inside. Out here is very cold. Guys, stay tuned. Watch out the whole video to the end. Subscribe if you're new. Hi, if you're new, I'm Kira. Sorry, my manners. Hi, Kira. Nice to meet you. Subscribe, please. Turn on the post notification bell and join the RJ squad. Guys, stay tuned. Bang, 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 prank. See you all at the end of the video. Hey, good night. Yeah, of course mi miss yuh. But through the idiot yuh deh, mi soon send him deh yard. Well, mi shoot and something, man, so him can turn up, but mi nuh really too. Yuh know seh yuh even love. Yes, mi know seh from him deh, mi nuh call yuh, yuh nuh see mi, but yuh can see mi inna di night, yuh nuh too late. Plus, mi nuh have nothing a do, and him a sleep, and when him drop asleep, him nah wake up back. No, him nah wait fi now. Just come pick mi up, yuh know mi leave already. Yeah, I love you. Yeah, mi know. Yeah. Come pick. Who yuh talk to? Mi nah talk to nobody. Mi a go sleep now. Yuh see, a sit mi a scroll through TikTok and now. Mi borrow yuh phone, yeah? A sit mi just a scroll through TikTok and TikTok mi a try, babe, fi do. No, him mi a talk to, Chicky, when dem chat. TikTok, I get that. That's me a see. No, no, mi a see. Who yuh talk to? Mi done tell yuh already, babe, a TikTok. Yuh tell mi fi gi dem? A TikTok, mi sha go back sleep. Nobody laugh, laugh mi. Give mi kiss. Go back sleep, come. A TikTok. On the phone, babe. Yuh never mek mi get fi do something. Yuh talk on the phone, yuh seh, yeah. How long yuh know, yuh know? On TikTok, trend, a trend. Yuh think mi a hear that? Who yuh a talk to? Yuh want mi tell yuh mi a talk to Rashan? Mi a talk to mi side man. Maybe done so? What a place name? Norwich. Huh? Side man weh live a Norwich. Romaine. Who side man yuh a talk? Yuh love laugh, laugh. Yuh think mi a laugh wid yuh? Yuh see mi a laugh wid yuh? Mi a laugh wid yuh. Mi a chat to mi side man. Which side man yuh a chat to? Romain. Yuh tek mi fi idiot. Yuh know yuh can't lick mi so, yuh know. Yuh idiot man. Which side man yuh have? Mi just tell yuh, yuh waan meet him, him a come pick mi up too. And mi a go be inna chain too. Go weh. Go weh. Weh yuh a lick mi so wid di pillow fah? A mi head a hurt mi. Yuh have sense? No, yuh just lick dem up wid di pillow. Nuh look like yuh have sense. Mi nuh have none. Bwoy, yuh a go lef out, yuh think yuh bad lef out yah. Weh yuh a go do? Weh yuh a go do? Lef mi, and lef mi. Come, go sleep, yuh see. Mi a go lef when yuh a sleep. Stop, stop inna yuh talking. Stop inna yuh talking. Weh yuh see, weh yuh concern yuhself? Go on back go sleep now. Come on, if a crime fi have side. Yuh always a do this thing, yuh always want fi put mi hand pon yuh, mi nah do it. Yuh just lick mi inna mi head wid di pillow. Yuh just lick mi inna mi head wid di pillow. Mi put mi hand pon yuh? Yuh lick mi inna mi head wid di pillow, and mi head a hurt mi. Yuh waan back go sleep? Bwoy, yuh a go wid side man. Him a come pick mi up inna him car. Pick yuh up, go weh? Him BMW. Road. A BMW, yuh friend BMW? Yes. BMW, mi waan cock up mi foot pon dashboard. Yuh see him brown? Dem one a dem, yuh see. Yuh know, yuh know. One a dem what? Yuh know, man. Weh yuh know? Weh yuh know? Unu, unu, unu. Go on back go sleep, mi talk about red eye, dat wid red eye. Go on back go sleep, mi talk. Yuh know man buy BMW? Go on back. Don't pretend no face, man. Yuh know man buy BMW? Same way like how yuh buy it. Sell yuh ass. Russia, let go of me. Yuh too red eye, dat wid yuh. Weh red eye have to do wid dat? Look and see if yuh a lef out. Look and see if yuh a lef out. Yuh done. Jamal, yuh know red eye mean? Red eye when time somebody have something and yuh want it too. Now go, yuh waan go inna a man BMW. So yuh waan come? Come, come on. Mek mi call yuh. Yuh think mi? Threesome we a do tonight. Mi, yuh, mi side man. Come on, mek mi call yuh. Bwoy, yuh a go. How this work? How this work? Think yuh bad lef out yah. Bwoy, yuh a go. Lick mi now. Lick mi. Kick yuh out and feel. I mean, yeah, yuh know, bad yuh. Yuh haunted man. Yuh rub yuh ram. Fingers. Fingers. Papi show. Move from yah so, man. Do that again. Alright. Remember seh mi hold yuh back, see? Whoa. So play wid mi now, Sean. Mi a go back to sleep so mi can lef. Nuh sleep weh yuh a sleep. Yuh get up. Go and go sleep, 'cause yuh man soon come. Him deh pon him way. Look pon mi. Look, look, look pon mi now. Don't touch mi. Yuh think yuh bad. Tek yuh foot out a di door. Tek yuh foot out. Think yuh bad. Yeah, man, weh yuh a go do? Weh yuh a go do? Think yuh bad, tek yuh foot out. Weh yuh a go do? What are you gonna do? Tek yuh foot out. Go through di door. Okay, Daddy, go through di door. Ugly. Go through di door and some. Yuh can't do nothing. Yuh sit down and watch and then yuh go sit down and bawl. Carry, carry bill, that's all yuh do, bawl. So no way yuh seh out yuh mouth, yuh know. No way yuh seh out yuh mouth. No way yuh do. Yeah, yeah, that's all yuh can say. Yuh just agree mi fi just agree mi fi just box it. Yuh see, yuh always a do this now. Yuh always a do this. And take you do and see your back. Stop yuh noise, man. Stop yuh noise. Stop playing with me. Yuh always a put mi in. Yuh always a put mi in. What? But chat alone, yuh nuh can do mi nothing, yuh know. Chat alone. Mi just seh night, go and go sleep. Yuh have work tomorrow. Go through di door and see yuh a chat mi, yuh know. Mi nah go mek yuh see mi, a go when yuh a sleep. Yuh idiot. Think mi a go through di door already, so. Di time mi born big. I did seh, man, back from 2004. Don't really talk, mi nuh inna no talking. Yeah, no, no talking, yeah, like, go sleep so mi can left. Buff, bout side, man. Yeah, yuh see, up on phone, mi deh, yuh know, I'm on the phone, yuh sleep, yuh nuh hear. Yuh a go to side, mi a go to side gyal too. Go on. Go on. Mi a go get side gyal. Nobody a Portland nuh want yuh. Do yuh know? Dat day. Yuh know what? Come on, let mi charge up this up. Post it up on Instagram. Everything yuh post on Instagram. Who need a side? Yuh think no girl out deh want mi? No. Yeah. The girl nuh want yuh a Portland, and the girl alone. The girl, I nuh have Portland. I nuh have Portland. Nuff girl out deh. Nuff girl out deh want mi. Sean, stop talk and go and go sleep so mi can talk. Stop talk and go and go sleep. But talk back to the side man so mi can make yuh know when, know when this. Can play too. Yeah, let's play. Go on. Start. Go on, yuh know. How much player? Two player. Yuh know, wait till mi sleep. No, mi nuh go on. Go on. What? Yuh nuh wait till mi sleep. Well, I nuh see yuh at sleep, so when yuh nuh see mi, I nuh feel no way. Mi nuh feel no way, 'cause mi a go do it too. Dat a two. Mi a go do it. Brawling. Mi a go do it. Yeah, we no, we a do it. No, we a do it. That's all it is. No, we a do it. And he boxing it. Yeah, we just a pen it. Like, go and see the man. Hey, push mi. Weh yuh a go do? Weh yuh a go do? Fool. Soft as. All yuh a go do when mi left, yuh a go just go sit down and bawl. Soft as, soft as. Soft as. Soft as. Like, dem tek mi for. So mi nah put mi hand pon yuh. Yuh just put yuh hand pon mi 50 times. You make this and go in yuh face right way, man. Yuh talk, talk. Remember mi tell yuh. Jesus, you wearing this, oh. Go on, yuh nuh have somewhere fi go. Sean Brown is gonna put it on my face. Yuh nuh have somewhere fi go. Mi nah go, mi seh. Sleep and then mi go sit deh. But yuh nuh see heart a leave. If yuh nuh see mi a leave, yuh won't feel no way. When time yuh nuh see mi, yuh nuh know nothing. Mi nah feel a way. Go on, go on. Mi a go do it too. Afraid a yuh? Yuh ugly. Matter yuh, yuh want back to sleep. Mi have a undermate, yuh afraid a mi? Jesus. Anytime man bout this, boy, yeah, boy. Boy, yeah, boy. Papi Show. Yuh see laughing pon face? Mi nuh too like Papi Showboat thing. Yuh nuh see mi floating. Mi just go and go sleep so mi can leave. Go get side man, we get side gyal too. Nuff a dem. I get mi, I get nuff a dem over there. Yuh never know. No, no, one post, mi get two girl. How long with him? Mi have side man before. One post, mi get two girl. Yuh turn main man and mi turn the man inna side man. Yuh never know that. One post, one post. Who find out buy things save on the phone as girl best friend? Yuh ever see mi with a friend? Huh? What? What? Side man, Romaine, save Romaine nuh live a marriage. Who phone number yuh think save? Save. When mi go inna town this morning and seh yuh haffi come go buy something. Yuh nuh know wah gwaan, man, yuh a soft as. Stop, man. Weh yuh going inna town, man? Oh, boy. Father. The father nuh deh pon mi ring light. Stop look up this pon mi ring light, boy. Yes. Yuh really don't. Yuh nah do nothing. Yuh can't do nothing. Idiot. Fuck that. I wanna go sleep now, Sean, so mi can go and mi a go inside, man. Yuh a bawl now. Cry, cry, baby. Moonshine. Take off yuh clothes and go to yuh. Stop mock mi nuh, man. Mi go inna town, man. Mi ever go nowhere left without yuh? Yuh nuh go inna town? Mi ever go inna town without yuh? Yuh go inna town this morning without yuh. Fi what reason? Then wah yuh go do? Wah mi go do? When mi tell yuh wah mi go do, mi nah do that. Mi just come. Dem seh man can't, mi nah tell yuh. What, where that? Seh man can't trust yuh, no. Why? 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 Yuh nuh kill mi? Kill mi. Mi fi kill yuh? All mi do, mi post up and seh mi want the next girl and mi get move out and gone. Yeah, I take my next 3 year. 3 year we do. 3 year we do. Mi go so bad, mi get the next girl. Nothing without mi, Roshan. Yuh can't left go nowhere. Nuh-uh. Nothing without mi. Yuh watch and see. Dem, yuh Yuh nah go, yuh know, somebody nah help I. Yeah, mi gone. Gwaan. Mi charge up mi phone, mi post up mi son. Surprise dem with a bang bang. Charge up mi phone, mi post up mi son. What mi shoulda wear now? Need a next girl. Need a next girl. We all post one need next girl. Stop it on mi face, man. Yuh like mi a laugh here? Boop, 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 boop. Stop it on mi face. Dum, dum. Surprise dem with a. Mi surprise dem with a. Not true. Bing, bing. Sing, sing. Ding, ding. Yuh nuh surprise mi. What surprise? What? Yuh nuh surprise mi. Dem man kinda foolish, boy. Dem nigga inna town is fine. Dem nigga live in area. Ow, mi phone hot. Babe, Team Janelle, all day, every day. Dem Team Janelle, man. Babe, yuh cry, yuh go cry. Yuh sure yuh know mi nah do dat, babe. Yuh see why yuh water inna mi eye, bout cry? Babe, yuh know mi nah do dat. Give mi kiss mi now. Yuh nah kiss mi. Anyways, guys, spam di comment section, Team Janelle all day, every day. 'Cause mi just get Rashawn with a banga, banga, banga hot prank, guys. Look pon him. Look pon him. Mi can go to a post up everything mi get a girl by a morning. Babe, a prank, relax and calm down, little body. Jesus God. Mi know how long di phone dead, mi not even deh chat to nobody. If yuh wonder how di hell mi go do this, mi never realize mi check him. Team Janelle all day, every day. Team Kira, Big Pearl. Remember, subscribe to Kira and Tuga TV. No go buy breakfast. See a time boy going to town. Babe, relax. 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 Subscribe to Kira and Tuga TV. Oh, that's his channel. Subscribe to Kira TV. Rashawn get pranked, guys. We are go. Mi go plug in mi phone. Team Janelle. Team Janelle. Team Janelle. Team Tuga, spam up di comment section. Team Janelle, he said, I go put one something else. Correct. We out. Big up on yourself, guys. Stay tuned for the next. And thanks for your support. Say what you wanna say.